Vean cómo cambia el tamaño de mi nariz. Estos son mis imanes favoritos. Los uso desde hace mucho tiempo porque ustedes saben que yo no puedo respirar bien. Estos imanes agrandan tus fosas nasales y evitan roncar cuando duermes. Los consigues súper rápido en TikTok Shop. Solo da clic en el carrito naranja que aparece en este video. Te prometo que los vas a amar tanto como yo. El kit ya incluye los imanes para la nariz y los imanes que agrandan tus fosas nasales. Tienen diferentes tamaños, pero a mí me gusta agarrar el más grande para que se abra muy bien mi nariz y pueda respirar. Así que si tú también quieres tus imanes, da clic en el carrito naranja de este video para que no te quedes sin los tuyos.